Untuk menghemat pemakaian gas, kami di kampuang masak air minumnyo pakai api tungku. Halo Bun, assalamualaikum. Awal video hari ko dimulai di siang hari yo Bun, tantunyo sabalum mamasak aia, apinyo iduikan dulu. Di rumah ndak ado pakai minyak tanah, jadi untuk mancolok apinyo tadi wak pakai karateh, kalau ndak pakai plastik yo Bun, baru amuah apinyo iduik. Kalau ka kayu lansuang ndak pandai doh Bun, yang ado aia ko ndak masak-masaknyo doh kan. Nah, fungsi batu alatan di ateh panci tu bia tutuiknyo ndak geser-geser yo Bun, soalnyo kalau bageser kan awak masak pakai api tungku nak Bun, tu ado debu-debunyo berterbangan. Bisa kotor lo aia nan awak masak ko jadinyo kan, tapi kalau diimpik batu mereko aman yo Bun. Oke, setelah menunggu satangah jam, akhirnyo aia awak lah mendidih Bun, tingga disalin se lah nyo. Mungkin dek awak tingga di pergunungan nak Bun, dingin, jadi aia angek ko paralu bana untuk kami Bun, apolagi di rumah ayah suko mangopi kan. Jadi kalau sehari-hari amak jo ayah se di rumah Bun, sakali masak aia sapanci tu cukuik tu Bun, tapi dek kini awak rami-rami kan, tu ndak cukuik doh nak Bun, jadi awak masak aianyo bisa duo kali sampai tigo kali. Api tungku lai rancak, ndak baulah nak Bun, gadang apinyo 20 minik masak aia ko Bun, jadi bisa awak masak ampek kali kan, ampek panci ko lah Bun. Tapi beda carito yo Bun, kalau api tungku ko lah baulah, lah acok padamnyo, lah payah gitu ha iduiknyo, awak pun lah jengkel. Kalau lah mode tu, biasonyo awak tingga se lah Bun, awak lanjut masak aia di isuak arinyo. Itu lo nan ka ditunggu-tunggu di dapua ko, abih sari awak denyo Bun, masih banyak karajo nan ka dikacak lai kan. Sabananyo ciek lai api tungku rancak ko tagantuang kayu yo Bun, kalau kayunyo rancak, masiak, murah api iduik, capek lo aia masak denyo Bun, 20 minik kadang lah masak ciek kan. Kalau maiduikan apinyo jo kayu lambok, pastinyo lamo masak aia ko kan Bun.